IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impasingked ni Mr. Louis Bonifacio, Vice President ng PNP San Nicolas Advocacy Group, kan Chairman the Force Multipliers Peacekeeper Riders of Ilocos Norte, ang manarimaan, ti panakay planchana, daging ti amin na nasken ang maubra, tapos may patungpal, ti sagip buhay ride for a cause of Volume 3. Kuna ni Mr. Louis, nga adon, daging ti agreg-register, kan nagtultuloy lapta, ti registration, aging gana iti August 30. Iwan sir, i-update ko lang sir, at dami at naibulong tayo nga 250 nga fraud sa at sapay ko mata tuloy-tuloy pa adupay tag-register. Kaya ni kumalang sir, iba ko mga iti August 31 sir, iso iti last registration na sir. Then nung nasapsapa ka registration sir, isa register sir ket maalam di previous month sir, August 25 and then patun sir tuloy-tuloy tayo on September 16 sir ket kukuig tayo nga upgrade sir. May naig iti dayto ay kita survey ti grupon iti pagdalanan da ken awan iti makita da nga aberya iti kalkalsada. Maipanamnama ti kinatalged iti motorista ang magipagpaset iti daytoy nga aktibidad. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.